Maŋtsɛ, maŋtsɛ ni ha egbɛ wa. Yesu miiba ekoŋŋ. Gbɛfalɔi, nyɛnyaa nyɛlaa kɛ miishɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Shi yɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ amli lɛ, Yehowa miiya nɔ etsɛ ebii yɛ hei srɔtoi fɛɛ akɛ wɔkaja kooloo lɛ, ni wɔkaja emaŋ lɛ hu. Bianɛ akɛɔ wɔ akɛ, kɛji nɔ ko jɛ odɛŋ, dani ona ejara wala. Shi wɔbaakwɛ akɛ, te wɔkɛ wɔshihilɛ hu feɔ tɛŋŋ, ani wɔkɔɔ wɔshihilɛ nakai? Wɔkɔɔ wɔshihilɛ, ani agba ko kɛkɛ. Ani wɔbanyiɛ Kristo sɛɛ, suɔmɔi atsɛ wɔ akɛ wɔshi Babilon. Anyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo mli, hejɔlɛ aha nyɛ. Nyɛkɛ mi fɛɛ atsa mli ni wɔhere nɔ akɛ, Nuŋtsɔ lɛ kɛ wɔ ahi shi. Ofe lɛ kɛ mi kɛ bo fɛɛ ehi shi lɛɛlɛŋ. No ha ni wɔyɔɔ wala kɛbashi amrɔ nɛɛ. Shidaa aha Nuŋtsɔ, be eshɛ koni nyɛmi atsɛ nyɛmi, naanyo atsɛ naanyo, koni wɔbatra shi ni wɔkwɛ yɛ TV lɛ nɔ, ni kɛjeee nakai ni Facebook hu lɛ, be eshɛ ni wɔbaafee ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ nikasemɔ gbɛtsɔɔlɔ kɛha onukpai anikasemɔ loo ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Sabbath School lɛ yɛ Ga kɛ Dangme lɛ mli. Ni nyɔji etɛ ni wɔje shi kɛjɛ Maawɛ ni wɔkɛbaaya naagbee nɛɛ, wɔle akɛ wɔmiikase Efesobii awolo. Ŋmɛnɛ shwa nɛɛ wɔshɛ nikasemɔ ni ji 12. Nyɛsɛɛ otsi lɛ, wɔbaafee nikasemɔ ni ji 11, ni yitso ji shihilɛ yɛ anɔkwayeli ni eye emuu mli kɛmiiha Kristo. Ni yɛ nɛkɛ nyɛsɛɛ otsi lɛ mli lɛ, wɔna ŋaawoo ni akɛha gbekɛbii, Paulo kɛha gbekɛbii, ŋaawoo nɛɛ eko tee ha fɔlɔi, ŋaawoo nɛɛ eko tee ha nyɔji kɛ nuŋtsɔmɛi loo nyɔji anuŋtsɔmɛi. Ŋmɛnɛ duromɔ naa, wɔbaakase tsɛmɔ kɛha shidaamɔ. Tsɛmɔ kɛha shidaamɔ. Beni gbalɔ Elisha yɔɔ je nɛɛ mli, ni etsulɔ nuu ni fata ehe, ni ababɔ ta amaniɛ, ni enɛ je kpo yɛ Maŋtsɛmɛi Awolo ni ji 2, yitso 6, kuku ni ji 15 kɛyashi 17 lɛ mli. Etsulɔ she gbeyei, ni ebi enuŋtsɔ akɛ, naa wɔ ni wɔyi faaa, mɛi ni bɔle wɔ amɛyi fa fe wɔ. Enɛ lɛ ta emii wɔ kwraa. Ni enuŋtsɔ sɔle, ekɛɛ, Ao Yehowa, miikpa bo fai, gbelemɔ ehiŋmɛii ni ena nii. Naa Nyɔŋmɔ bo gbalɔ nibimɔ toi, ni egbele etsulɔ hiŋmɛi, ni ena akɛ asraafoi ni ebɔle amɛ, ni amɛbaagba amɛto amɛ. Asraafoi krokomɛi ni ebɔle nakai mɛi ayi fa fe henyɛlɔi lɛ ni eba. Naa Nyɔŋmɔ gbele ehiŋmɛii ni eha ni ena akɛ Nuŋtsɔ kɛ etsuji yɛ lɛɛlɛŋ. Ni wɔ bei amli ni ehiŋmɛii nɔ eha tsulɔ, ona akɛ edida kɛ gbeyeishemɔ, ni ekɛyanina enuŋtsɔ. Shi ni agbele ehiŋmɛii, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ha ni ena bɔ ni efata ewebii ahe eha. Kɛji wɔkwɛ Efesobii awolo, yitso 6, kɛjɛ kuku ni ji 10 kɛyashi 20, Paulo ha wɔ ŋaawoo kɛ sɔlemɔ krɛdɛɛ kɛha hemɔkɛyelilɔi, koni wɔyoo akɛ yɛ nɛkɛ naagbee naataamɔ kpele nɛɛ mli lɛ, esa ni wɔmia ni lɛ Nuŋtsɔ efata wɔhe. Otsi nɛɛ mli lɛ wɔbaabote nɛkɛ nikasemɔi nɛɛ amli, koni wɔkwɛ nibii ni sa ni wɔkɛmia wɔhe, ni wɔkɛwula wɔhe kɛha nɛkɛ ta nɛɛ wumɔ. Kɛha nikasemɔ mli botemɔ, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ esaa etsuji krɛdɛɛ ni amɛbaaye amɛbua, ekɛ wiemɔ baatsɔ amɛnɔ. Yɛ ninejurɔ nɔ gbɛ shɔŋŋ lɛ, wɔnyɛmi nuu Daniel Allotey Bilson, ni ejaa yɛ Ga Mashie asafo lɛ mli. Nyɛmi nuu Allotey, ofainɛ ojɛ fɛɛ? Ofainɛ mijɛ jogbaŋŋ. Kɛtsa lɛ nɔ, wɔyɛ osɔfo onukpa Ebenezer Quaye, ni ejaa yɛ Valley View University. Jɛmɛ nɔŋŋ hu etsɔɔlɔ onukpa ji lɛ jɛmɛ. Papa osɔfo, ofainɛ ojɛ fɛɛ? Aŋɛ sɔ minya. Wɔna Mawu si wɔwɛ. Mɔ ni yɔɔ ŋkɔ nɔ tuuntu lɛ, asafo onukpa Joseph Anang Mensah, Ejaa yɛ Nungua South asafo lɛ mli. Asafo onukpa, bo hu ojɛ fɛɛ. Ofainɛ mijɛ jogbaŋŋ. Mi hu atsɛɔ mi Naa Kushika Edu. Mi maye nitsumɔ he otsaame. Dani wɔbaabote nikasemɔ mli lɛ, wɔbaakpa Nyɛmi nuu Allotey fai koni esɔle eha wɔ. Ofainɛ nyɛhaa wɔsɔlea. Tsɛ Ofe, shi kome ekoŋŋ wɔbaadamɔ shi akɛ bo ji mɔ ni ofee wɔ dromɔ ni oha wɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, akɛ wɔkɛ nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ abaha jeŋ fɛɛ. Wɔmiiba bo ŋwɛi niiashinumɔ kɛ nilee. Obafata wɔhe, bɔ ni afee ni wɔkɛ wɔgbe onaa, nitsumɔ fɛɛ eye omanye, ni wɔkɛ shidaa kɛ jiemɔ baaha bo. Wɔmiida bo shi akɛ obo wɔ toi, kɛtsɔ obi Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Amen. Nyɛmi nuu, oyiwaladɔŋŋ. Miha wɔle momo akɛ wɔmiikase nikasemɔ nɔ ji ma kɛ nyɔ. Sabbath school, Ga kɛ Dangme mli. Bɔɔ mɔdɛŋ ni obafata wɔhe, kɔ niŋmaatso lɛ, kɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ, kɛji oyɛ nibimɔ ko lɛ, yibɔ ni hoɔ, obaanyɛ okɛtsɔ nɔ. Ni okwɛ Facebook hu lɛ, lɛ comment box lɛ, obaanyɛ okɛ onibimɔ atsɔ jɛmɛ ni abaaha bo hetoo. Kɛ ona ato yitso ni ŋmɛnɛ nikasemɔ kpasa lɛ, wɔbaana yɛ Efesobii awolo lɛ yitso 6, kuku ni ji 10 kɛ 11. Efesobii awolo, yitso 6, kuku ni ji 10 kɛ 11. Naagbee lɛ, minyɛmimɛi, nyɛhe awa yɛ Nuŋtsɔ lɛ kɛ ehewalɛ nyɛmɔ lɛ mli. Nyɛwoa Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ fɛɛ, koni nyɛnyɛ abonsam naatsɔi lɛ anaa nyɛdamɔ. Naagbee lɛ, minyɛmimɛi, nyɛhe awa yɛ Nuŋtsɔ lɛ kɛ ehewalɛ nyɛmɔ lɛ mli. Nyɛwoa Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ fɛɛ, koni nyɛnyɛ abonsam ŋaatsɔi lɛ anaa nyɛdamɔ. Amen. Amen. No hewɔ kɛ nɛɛ ato yitso lɛ ehɛle wɔ shi akɛ wɔwo Naa Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ fɛɛ, ni tsɔɔ mli akɛ wɔbaawie mumɔŋ tawuumɔ he, aloo wɔshihilɛ mli nibii ni teɔ shi wɔ, wɔkɛ bɔ ni sa ni wɔwula ni wɔkɛdamɔ nɛkɛ nibii nɛɛ anaa. Asafo onukpa Joseph Anaa Mensah, wɔmiikwɛ tawuumɔ mli wiemɔi, tawuumɔ mli wiemɔi. Kɛ wɔkase Paulo majemɔ wolo ni ekɛha Efesobii lɛ, naamuu lɛ, nɛkɛ tawuumɔ wiemɔi nɛɛ jeɔ kpo yɛ mli. Beni wɔkwɛɔ Efesobii awolo yitso 6, kɛjɛ kuku ji 10 kɛyashi 20. Akɛ mɛni Paulo bolɔmɔ loo tawuumɔ wiemɔi ni ewieɔ nɛɛ, ani ekɔɔ wɔhe ŋmɛnɛŋmɛnɛ yɛ nɛkɛ naataamɔ kpele nɛɛ mli, ekɔɔ wɔhe? Oyiwaladɔŋŋ Naa Aku. Mɛi babaoo nyiɛ je nɛɛ mli ni amɛleee akɛ amɛyɛ ta mli ni amɛmiitswa. Paulo wiemɔi ni ewie nɛɛ, sojafoi awiemɔi titri ji nɔ ni yɔɔ mli. Ni ji asraafoi. Ɛɛ, asraafoi. Ni ekɛhɛle wɔ shi akɛ wɔfi shi shiŋŋ yɛ wɔta ni wɔtswaa nɛɛ mli. Ta ni atswaa, ekã jalɛ shihilɛ kɛ efɔŋ shihilɛ teŋ. Ekã abonsam kɛ Yesu teŋ. Ekã duŋ kɛ la teŋ. Ekã anɔkwale kɛ amale teŋ. Hewɔ wɔ gbɔmɛi adesai fɛɛ ni wɔyɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, wɔyɛ ta mli. No nɔ Paulo damɔ ni ekɛɔ wɔ akɛ wɔfi shi shiŋŋ. Ofainɛ kanemɔ 10 kɛ 11 lɛ oha wɔ. Nɔ ni Efesobii awolo, yitso 6, kuku ji 10 kɛ 11 lɛ. Nɔ ni eshwɛ lɛ, minyɛmimɛi, nyɛhe awa yɛ Nuŋtsɔ lɛ kɛ hewalɛ nyɛmɔ lɛ mli. Nyɛwoa Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ fɛɛ koni nyɛnyɛ abonsam ŋaatsɔi lɛ anaa nyɛdamɔ. Amen. Amen. Hewɔ Paulo miikɛɛ wɔ akɛ wɔdamɔ shi shiŋŋ, asraafoi awiemɔ nɛ. Wɔwo Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ fɛɛ, asraafoi awiemɔ nɛ. Mɛni hewɔ? Ejaakɛ wɔmiitswa ta yɛ wala nɛɛ mli. Ta nɛɛ kã ekpakpa kɛ efɔŋ shihilɛ mli. Abonsam yɛ esamanfoi. Abɔ mɔdɛŋ ni agbe Nyɔŋmɔ su kɛjɛ gbɔmɔ adesa jwɛŋmɔ mli, koni atɛo abonsam su kɛ shihilɛ awo gbɔmɔ jwɛŋmɔ mli. Ni no hewɔ etsɔ mumɔ miita. Ni no hewɔ ni Paulo kɛɛ, wɔdamɔ shi shiŋŋ, wɔwo Nyɔŋmɔ ta wu nii lɛ fɛɛ. Mɛni hewɔ ni Paulo wieɔ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ? Ekɛɛ koni wɔnyɛ shi wɔdamɔ. Paulo miitsɔɔ wɔ nɔ ko akɛ, ta yaa nɔ yɛ wɔ fɛɛ wɔwalashihilɛ mli. Ni ta ni yaa nɔ nɛɛ, eka wɔkɛ mumɔi fɔji ni yɔɔ ŋwɛi nii amli, kɛ nɔyeli, kɛ lumɔi ni yɔɔ benebene duŋ shihilɛ mli. Ni Paulo miigbo wɔ hewalɛ koni wɔwo Nyɔŋmɔ ta wu nii lɛ fɛɛ. Ekai wɔ akɛ gbɔmɛi ni, aloo mɛi ni wɔkɛtswaa ta nɛɛ jeee gbɔmɛi adesai pɛ, shi mumɔ mli, mumɔi asafoi hu yɛ mli. Ni wɔwo Nyɔŋmɔ ta wu nii lɛ fɛɛ, koni wɔnyɛ shi wɔdamɔ. Ni tsɔɔ mi nɔ ko akɛ, kɛ okwɛ wiemɔi ni ekɛwie, mlifu nii, aspatre, yitso nii, tsɛŋ, kɛ klante, enɛɛmɛi fɛɛ ona akɛ tayaa mli wiemɔi ni. Ni wɔkɛ ekɛ enɛɛmɛi ŋma, bɛ ekai wɔ akɛ wɔyɛ ta mli, wɔyɛ ekpakpa kɛ efɔŋ ta ni atswa mli. Mi osɛɛ nu fioo koni makane ta wu nii lɛ ni otsa nɔ oha wɔ. Ofainɛ yoo. Ni wɔ kɛji wɔkwɛ Efesobii awolo lɛ yitso 6, wɔnaa nɛkɛ ta wu nibii nɛɛ kɛjɛ kuku ji ni ji 14. Kɛ no hewɔ lɛ, nyɛdamɔa shi ni nyɛkɛ anɔkwale afia nyɛhɛ, ni nyɛwoa jalɛ dama lɛ, ni nyɛkɛ hejɔlɛ sanekpakpa lɛ he saamɔ kɛ too awoa nyɛnaji. Fɛɛ sɛɛ lɛ, nyɛhiɛa hemɔkɛyeli tsɛŋ lɛ mli, nɔ ni nyɛkɛaanyɛ mɔ fɔŋ lɛ gãimlibii ni tsɛɔ lɛ fɛɛ nyɛgbe lɛ, ni walaheremɔ dadefai lɛ hu nyɛbua, kɛ mumɔ klante ni ji Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ. Amen. Amen. Hewɔ wiemɔi ni Paulo kɛŋma nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ tsɔɔ mi nɔ ko akɛ gbɔmɛi adesai fɛɛ yɛ ta mli, ni ebi koni wɔwo shidaamɔ. Te wɔbaafee tɛŋŋ wɔdamɔ shi yɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔhe nɔ, wɔnyɛŋ kɔkɔɔkɔ. Ni wɔ Paulo wo wɔ hewalɛ tamɔ bɔ ni asraafonyo nukpa baafa esrabii akɛ, nyɛdamɔa shi, nyɛfea ekãa. Ekɛɛ wɔwo Nyɔŋmɔ ta wu nii lɛ fɛɛ, ta wu nii ni akɛtswaa ta nɛɛ, jeee gbɔmɛi adesai anilee mli ajɛ, aloo amɛhewalɛ, aloo amɛnyɛmɔ, aloo nsra hewalɛ bɔ ni amɛyɔɔ, shi Nyɔŋmɔ ta wu nii nɔ adamɔ atswaa nɛkɛ ta nɛɛ. Ni Paulo kɛɛ, nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ, wɔbo fɛɛ koni wɔwo shidaamɔ yɛ ta mli. Asafo onukpa yiwaladɔŋŋ. Wɔkɛbaaha Papa Osɔfo koni etsa nɔ eha wɔ yɛ Dangme mli. Papa Osɔfo, naanɛ wɔna tatswaa wiemɔi srɔtoi srɔtoi kɛ nibii ni atsɔɔ ni wɔkɛmia aloo wɔkɛwula wɔhe ni wɔnyɛ ta nɛɛ naa wɔdamɔ. Mɛɛ gbɛ nɔ ni wɔwoɔ nɛkɛ ta wu nii nɛɛ, wɔna akɛ jeee heloo mli pɛ, mumɔ gbɛfaŋ. Kɛ wɔbote mli, bo ni ofee osɔfo nɛɛ, obaanyɛ oye obua wɔ. Yoo, motsum. Kɛ be nɛɛ, wɔ asafo nukpa tɔma edeɔ. Ta nɛɛ wɔhiɔ chapter bi. Ta nɛɛ emli he wa. Ni chapter ni akɛ heloo kɛ muɔ woɔ sɛɛ mumɔ mli ta. Ni ta pi wɔ pɛ ni wɔje ta hom nɔ sisi. Sɛɛ Israelbii lɛ, amɛ ji Mawu ebimɛi ni etsɛ kɛjɛ sisiɔ. Amɛ hu ahu ta. Sɛɛ mɛi ata hu mli lɛ, eje kpo ngɛ heloo wawɛɛ pɛ mumɔ. Sɛɛ lɛ jama ni amɛtsɔɔ pɛ, adaase kaa okadii kɛtsɔɔ bɔ ni ta hu mli lɛ eŋɛ ha. Lɔ be fɛɛ be ni Israel maŋ aya ta. Be fɛɛ be ni Israel maŋ aya ta. Klɛŋklɛŋ lɛ, abɔɔ mɔdɛŋ kaa amɛha amɛ srɔmi gbi. Srɔmi gbi nɛɛ emawo amɛ hewalɛ kɛ ngɛ ta mli. Wɔŋɛ babaoo, sɛɛ makane kake. Kake ji ta nɛɛ eba ngɛ nɛnɛ aloo maŋtsɛ Yehoshafat eyinɔ. Ni wɔbaakane ngɛ Chronicle mli lɛ. Chronicle mli ni ji 2 nɛɛ lɛ, yi 20. Makane kuku ni ji 15 pɛ. Sɛɛ kɛ okane, omana akɛ nii babaoo, sɛɛ makane kuku ni ji 15 pɛ. Nyɛle jama biɔ mli oo. Mawu wo nɔ ko yi mli munyu nɛɛ dɛŋ, atsɛɔ lɛ akɛ Yahaziel. Lɔ ko kane 15, ekɛɛ oo, Yahaziel dɛkɛ nɛnɛ Yehoshafat, nyɛ Yudabii kɛ Yerusalembii tsuɔ, nyɛbu toi. Yahweh kɛɛ, nyɛtsui nɛ kɔ po, nɛ nyɛkɔ yɛ gbeyei kɛ nyɛ kɛ ta babaoo nɔ yakpe. Ejaakɛ ta tsa pi nyɛnɔ, Mawu Nitsɛ ta ji ta nɛ. Amen. Amen. Lɔ enɔ ŋɔɔ wɔtsɔɔ akɛ, be fɛɛ be ni Israel maŋ ya ta, ana susumɔ akɛ hewɔ mli ni akɛ maŋ hu ta, kɛ jalɔ ni maŋ gu kɛ ni akɛ maŋ hu ta ni maŋ ye kunim oo, eji mɛi, sɛɛ eji Yahweh Mawu Nitsɛ. Amen. Lɔ esa akɛ kɛ aya ta hu mli oo, akɛ he ni fɔ Yahweh Mawu nɔ. Enɔ hiɔ, wɔ hu kɛ wɔdaa shi nyɛ ta nya, aloo wɔsɛɛ ta hu mli kɛ Kristo foli, he mli kɛ yeli ŋa Mawu Tsɛ Yesu Kristo mli oo. Ŋmamli oo ŋɔɔ wɔ dɛŋ kɛ oo, kɛ wɔmaŋ hu ta ni wɔmaŋ ye kunim oo, lɛ wɔkɛ wɔhe ko fɔ wɔnitsɛmɛi wɔnɔ. Wɔkɛ wɔhiŋmɛi fɔ Mawu Tsɛ Yesu Kristo nɔ. Nihi ni de wɔ kɛ wɔpee wɔmɛ oo, wɔŋɔ wɔhe kɛfɔ nɔ. Ni kɛ wɔpee ja, lɛ ta hu mli oo, wɔmaŋ ye kunim. Enɔ mli nɔŋŋ, etsɔɔ wɔ akɛ, be ni Yehowa Mawu etsɔɔ wɔ nihi ni esa ni wɔpee ŋɛ asafo mli, blɔ nyɛto mli tsu pɛ, akɛni wɔta hu mli oo, ebɛ heloo nya, aloo adesa ko nɛ, ni ja ni osɛɛ hu, wɔle akɛ nihi ni esa ni wɔkɛhu ta, Yehowa Mawu Nitsɛ ni kɛha wɔ. Ni nya gbɛ kwraa, esa akɛ be fɛɛ be oo, wɔhe ni hiɛ akɛ wɔ Kristo foli, he mli kɛ yeli wɔpee kɛkɛ, ni wɔkɛ Mawu mumɔ pee kɛkɛ ŋɛ ehewɔ mli oo. Kɛ wɔpee nɔ mli tsu pɛ oo, lɛ kɛ wɔya ta mli oo, wɔmaŋ ye kunim. Enɔ ji nii komɛi pɔtɛɛ ni esa ni wɔto he. Klɛŋklɛŋ, wɔta ni wɔŋɛ hu yɔɔ, tsa pi heloo ta. Lɔ kɛ nɔ ko te shi kɛ simɔ ŋɛ heloo mli oo, kɛ ote shi kɛ si lɛ ŋɛ heloo, sɛɛ mumɔ mli, ŋɛ kwefa kɛ ŋmanyɛ mli, omaŋ ye kunim. Amen. Nɔ ni tsa nɔ enyɔ nɛ, akɛni wɔnɛ nɛnɛmɛi ni wɔkɛ amɛ ŋɛ ta hu yɔɔ, lɛ esa ni oo, wɔŋɔ wɔhe kɛfɔ mumɔ mli nɔ, ni ji Yahweh Mawu enɔ. Ni lɛ Nitsɛ mahu ta aha wɔ, ni wɔmaŋ ye kunim. Nya gbɛ kwraa, wɔle akɛ wɔnɔmimam kɛ wɔhewam kɛ wɔnɔ fɛɛ ni ŋɛ ta hu nɔ mli oo, edaa shi ŋɛ Mawu Tsɛ Yesu Kristo nɔ. Kɛ wɔpee ja, lɛ ŋɛ ta nɔ mli oo, kunim yem, mapee imi kɛ mɔ wɔnɔ. Apostofo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔna yɛ nikasemɔ nɛɛ mli akɛ, tawuu wiemɔi ni akɛ wɔ wieɔ hiɛ, jeee ni awie kɛkɛ ni tamɔ sanegbaa ni ŋɔɔ. Shi moŋ nɔ ko ni he hiaa jogbaŋŋ yɛ wɔ Kristofoi agbɛfaa kɛ wɔ daa gbi fɛɛ gbi shihilɛ mli. Jeee blemabii lɛ loo Efesobii lɛ kɛkɛ nikasemɔ nɛɛ yaa ha, shi mi kɛ bo ni ŋmɛnɛ wɔyɔɔ wala mli lɛ, nikasemɔ nɛɛ wɔnɔ ni. Titri wɔteŋ mɛi ni wɔtsɛɔ wɔhe akɛ Kristofoi, ehe hiaa akɛ nɛkɛ tawuumɔ wiemɔ ni wɔje shishi ni wɔkɛgbala, wɔkɛgbala tawuu nibii nɛɛ amli nɛɛ, wɔfɛɛ wɔbo toi jogbaŋŋ, tsɛmɔ kɛha shidaamɔ. Ni wɔkwɛɔ, wɔbaaya wɔhiɛ koni Papa Osɔfo, bo nɔ ko baaje shi. Wɔŋkwɛ hewalɛnamɔ yɛ Kristo mli. Kɛ okwɛ bɔ ni Paulo mu ewiemɔ naa, ni ekɛ tayaa nibii nɛɛ mu naa ni ogbe naa yɛ nyɛsɛɛ ni ji nyɛnɔ. Okɛ wɔ baatsa nɔ koni okɛ wɔ aya Efesobii awolo lɛ yitso 6 ni ji naagbee jɛi nɔŋŋ. 11 kɛyashi 20, jɛmɛ nibii lɛ hɔlɔ. Papa Osɔfo, wɔyɛ odɛŋ ni okɛ wɔ aya. Yoo, ŋkɛ nɔ, emli tuuntu ŋkɛ nikasemɔ nɔ tsa mi mli. Etsɔɔ wɔ akɛ, wɔbaana wɔhewalɛ mli, ni wɔkɛ mahu ta, ŋkɛ Mawu Tsɛ Yesu Kristo mli. Hewalɛ mli ni Kristofo nɔ makɛhu ta, ni maye kunim oo, wɔnaa ŋkɛ Kristo mli pɛ. Enɔ yɔɔ Bible ma nɔ mli ŋkɛ Efesobii ɔma wo mli oo. Yi 6. Makane kuku ni ji 10 pɛ. Ekɛɛ, nyagbeɔ, nyɛha ni Nyɔŋmɔ hewalɛ mli kpetekple nyɛ, ni eŋɛ nyɛmli, ni ewaje nyɛ. Nyɔŋmɔ ehewalɛ mli kpetekple nyɛ, ni ewaje nyɛ. Mɛni heje ni Maŋtsɛ Paul ni ŋma wɔ mli nɔ, mawo wɔ jama si nɔ? Kɛ be lɛ wa de kɛ be ɔ, ta hu mli ɔ, tsa pi wa nɔ. Bible ma nɔ mi ka, ta Yehowa ni tsɛ eta yi. Lɔ kɛji kɛ omana hewalɛ, ni okɛ mahu ta nɔ, lɛ ja wa da si ŋɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo ehewalɛ mli nɔ. Nɔ ni esa ni wale hu ji ɔ, abonsam, hokpatsɛmɛi, agbatsɛmɛi, yiku ni peli hi, ni akɛ wɔ ŋɛ ta hu yɔɔ. Abɛ heloo nya, shi aŋɛ mumu mli. Ni Kristo pɛ kɛjɛ yɔɔ we loko, ni nyɛ ni kɛ jama abonsam nɔ ni ji ni eji Lucifer, hu ta ni eye nɔ kunim. Lɔ kɛ mɔ ni jama ta batua wɔ, lɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni wɔkɛ wɔhe mɔfɔŋ nɔ. Ejaakɛ wɔkɛ wɔhe bɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo. Nɔ ni hewalɛ mli tsu pɛ ŋɛ ediɔ. Ni kɛ wɔpɛ ja, lɛ ni nɛ kunim ye mli ɔ, ema plɛpɛ wa nɔ. Makɛ wɔ ya sɛɛ bɔ ni wɔnu nɔ ko sisi. Krɛdɛɛ ŋɛ Efeso wo mli ɔ. Ŋɛ Efeso wo mli ɔ mli ɔ, niŋmalɔ eŋɔ mɔnyuŋu etɛ komɛi kɛma shi. Klɛŋklɛŋ ɔ, kɛ okane Efesobii amɛ wo mli ɔ, yei 2, kuku ni ji 6. Ekɛɛ ɔ, atere wɔ akɛ Kristo shi. Ni wɔkɛ lɛ yahi shi ŋɛ hiɔ we. Lɔ ŋɛ lɛ jɔn, ekɛɛ wɔhi Kristo mli. Kɛ oya yi 4 kɛ yi 5, ekɛɛ wɔnyiɛ kɛ labi mli. Lɔ kɛ oba yi 6, ekɛɛ wɔda shi. Enɛ he ji ɔ, kɛ wɔmana hewalɛ ni wɔkɛ mahu ta ni wɔmaye kunim ɔ, lɛ klɛŋklɛŋ ɔ, esa ni wɔhi shi ŋɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo mli. Ni ja nɔ shi ɔ, wɔnyiɛ esɛɛ kɛ labi mli, nyɛ made fɛɛ ɔ, wɔbo toi. Kɛkɛ ja nɔ, wɔmada shi, ni wɔshidaa mli ɔ, pi ŋɛ wɔ ni tsɛmɛi wɔhewalɛ mli nya. Shi hewalɛ mli nɛ wɔna kɛjɛɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo mli ɔ. Ehe ye, kɛ ota hu mli kɛbata pi ɔ, ekomɛi oye akpla babaoo, ejaakɛ oŋɔ ohe kɛfɔ̃ mɔ ni tsɛ ohe nɔ. Shi be ɔ su kã, esa ni ja nɔ wɔŋɔ Kristo kɛpee wɔwala, wɔhewalɛ ŋɛ ta nɔ mli ɔ, esisije kɛ enyagbetsu. Emli he yi kã, kɛ wɔpɛ ja, kunim ye mli ɔ, kpakpa emapee wɔnɔ. Ejaakɛ Kristo ji taatsɛ, lɛ ji taa nyadalɔ. Ni kɛ ehiɛ nane ni wɔhiɛ wɔnane ɔ, kunim ye mapee wɔnɔ. Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ, shi dani obaamia osɛŋ nɔ lɛ, miibi akɛ shi, yɛ nɛkɛ tawuumɔ kpele loo nɛkɛ naataamɔ kpele ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɔ ni oyɔɔ nɛɛ, ehe hiaa tamɔ bɔ ni ehe hiaa nyɛsɛɛ ko akɛ wɔ hu esa ni wɔkwɛ nɛkɛ loo be fɛɛ be nɛɛ wɔhiɛ ahi wɔhe nɔ yɛ nɛkɛ naataamɔ kpele ni yɔɔ mli, aloo be mabi amli, ŋmɛnɛ ekolɛ etsake. Oo, nɔ ko akɛ nɛɛ ŋɛ ji kã, ta nɔ, tabu nɛɛ nɔ ni eje shi. Eje shi kɛjɛ hiɔ we tɔŋŋ, ni ebatua wɔ ŋɛ zugba nɔ. Kɛjɛ Adam ayi nɔ ni ta je shishi. Lɛ jama ta nɔ, ebɛ nya ko ni emagbe ŋɛ mu nɛɛ nɔ mli. Ejaakɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo ba. Ni nyakpɛ nɔ ni ŋɛ ta he ji ɔ, kɛ okane Kolosebii amɛ wo mli ɔ, yi 2, kuku ni ji 15. Ema nɔ mli paa kã, abonsam aloo hewalɛ mli nɔ akɛ ŋɛ ta hu yɔɔ. Maŋtsɛ Yesu Kristo kɛ gu sɛɛ mli tsi wɔnɔ, ekpɔ ahe nii. Ni eje lɛ kpo paa, ni ja nɔ sɛɛ hu, eye anɔ kunim. Shi nɔ ko ni ŋɛ abonsam he ji ɔ, efɔ̃ shi ŋɛ zugba. Shi ekpɛlɛ we. Lɔ ni akɛni lɛ kã, eye akpla, ni nɔ ko nɔ ko bɛ ni emabɔ lɛ hu, ekɛ hewalɛ tsu pɛ batua wɔ. Lɔ esa ni be fɛɛ be wɔhiɛ ni hi wɔhe nɔ. Be fɛɛ be wɔhiɛ ni hi wɔhe nɔ. Kã ta nɔ, jɔkwɛ jio, mɔtu jio, piani jio, eŋɛ nɔ yaa. Ni kɛ wɔhiɛ ŋɛ wɔhe nɔ, ni wɔkɛ wɔhe fɔ Kristo nɔ, wɔmaye kunim. Oyiwaladɔŋŋ, asafo onukpa James Antuwe ba shi dani ebaaba akɛni nyɛmi nuu Alote yɛ jɛmɛ momo hewɔ. Nyɛmi nuu Alote, kɛ wɔ atsa nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ nɔ. Osɔfo ekɛle wɔ fɛɛ shi kɛtsɔ nikasemɔ nɔ wɔna akɛ ehia akɛ wɔhiɛ ahi wɔhe nɔ gbi fɛɛ gbi akɛ Kristofoi, ejaakɛ ta eyaa nɔ gbi fɛɛ gbi. Akɛni ona ni ahiɛ kante kɛ tu, loo awo dama ni ahiɛ tsɛŋ ni atsɛŋ ni wɔ, ona akɛ ohiŋmɛi nɔ akɛ nɔ ko yaa nɔ, eyaa nɔ yɛ mumɔ mli. Nyɛmi nuu, kɛ wɔ atsa nɔ, kɛ ogbe naa koni asafo onukpai hu kɛ fioo afata he. Yoo, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Kɛ nɔ ko yɛ ni hemɔkɛyelilɔi, esa ni amɛna aba, esa ni amɛna shifimɔ yɛ Kristo mli. Ejaakɛ ŋmalɛ lɛ ha ni wɔle akɛ Kristo ji wɔhewalɛ shishi fã. No hewɔ ni lɛ ji wɔhewalɛ shishi fã, lɛ ji mɔ ni esa ni wɔkpasa. Kɛjɛ nakai, kɛ kɔɔyɔɔ wulu tswa, ebawo wɔ. Wɔnaaa he ko wɔdamɔ. No hewɔ no ji nɔ ni esa ni kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛ wɔsɛɛ afi lɛ, hemɔkɛyelilɔi akɛ Kristofoi fɛɛ, Kristo ji mɔ ni esa ni wɔkpata nɛkɛ ta huumɔ nɛɛ mli. Taakɛ kɛ efata wɔhe lɛ, wɔnyɛŋ nɔ ko wɔfee. Kɛ matsa nɔ, masumɔ ni wɔkane Petro wolo lɛ, Petro klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso ni ji 6, 5, kuku ni ji 8. Petro klɛŋklɛŋ wolo, yitso 5, kuku ni ji 8. Ni ŋmalɛ kɛɛ, nyɛhiɛ aka shi, nyɛsraa, ejaakɛ nyɛhelɔ abonsam lɛ nyiɛ tamɔ jata ni huuɔ etaoɔ mɔ ni eeemi. Amen. Amen. Kristo ji wɔtsɛ kɛ wɔnaagba. Lɛ pɛ mli wa ni wɔtee. Kɛjɛ nakai tamɔ bɔ ni ŋmalɛ wieɔ, enyɔ lɛ hiɛ edɔ waa diɛŋtsɛ fe bɔ ni po efeɔ waa akɛ ehiɛ edɔ eha. Ejaakɛ ta ni wɔhuɔ jeee heloo kɛ la. No hewɔ kɛ oha ni wɔhiɛ adɔ, wɔdamɔ wɔfee shi yɛ Kristo mli lɛ, enyɔ lɛ wɔye nɔ kunim, lɛ pɛ ji kunimyelilɔ. Eye nɔ kɛjɛ shishijee lɛ, ni ebaasa eye nɔ kunim ekoŋŋ. Amen. Kɛ wɔkwɛ Korintofoi awolo lɛ, klɛŋklɛŋ wolo lɛ, Korintofoi klɛŋklɛŋ wolo, yitso 10, kuku ni ji 12. Korintobii klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso 10, kuku ni ji 2 ofainɛ. Yitso 10, kuku ni ji 12. Yitso 10, kuku ni ji 12. Bɔ ni afee ni mɔ ni susuɔ akɛ edamɔ shi lɛ, akwɛ ehe ni ahi, koni ekagbee shi. Sane lɛ nɛ, akɛ Kristofoi, esa wɔhiɛ ahi wɔhe nɔ waa be fɛɛ be. Ejaakɛ kɛ efeɔ bo akɛ odamɔ shi lɛ, kɛ okwɛ nɔ obaagbee shi. Ja Kristo pɛ, lɛ ji mɔ ni wɔkpasaa, lɛ ji mɔ ni ewoɔ wɔ hewalɛ. Ni kɛ efeɔ bo akɛ oo, bo Kristofonyo ji bo, ni eka onaa kɛkɛ, shi ni otsuuu nii lɛ, obaagbee shi. Kɛ wɔkwɛ ekoŋŋ, wɔkwɛ Samuel klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso ni ji 2, kuku ni ji 9 lɛ, ewie nɔ ko yɛ jɛmɛ. Samuel klɛŋklɛŋ wolo. Ofainɛ. Samuel klɛŋklɛŋ wolo, yitso 2. 2. Yitso 2. Kuku ni ji 9. Kuku ni ji 9 lɛ. Samuel klɛŋklɛŋ wolo, yitso 2, kuku ni ji 9. He, emɛi krɔŋkrɔŋ lɛ, eebaa amɛnajiaŋ yi, shi mɛi fɔji lɛ, eeeha amɛtɔ mu yɛ duŋ mli, ejaakɛ gbɔmɔ ko yeŋ kunim yɛ ehewalɛ naa. Amen. Amen. Sane lɛ fɛɛ nɛ. Kɛ wɔkɛ wɔhe wo Kristo shishi, ebaaba wɔhe. Mɔ ko mɔ ko mɔ ko nyɛŋ eshwa kɛfɔ, kɛ Kristo bɛ mɔ, nyɛŋ wɔye kunim. Kɛ be blɔfo lɛ kɛɛ, by our own strength, no man can prevail. No hewɔ lɛ ji mɔ ni esa ni wɔkpasa. Ni nɛkɛ tawuumɔ nɛɛ, mumɔ mli kɛ heloo tawuumɔ nɛɛ, lɛ ji mɔ ni waa ni fɔ fe mli ni wɔye kunim yɛ mli. Oyiwaladɔŋŋ nyɛmi nuu. Wɔnaa Tsɛ, Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ fɛɛ ni amɛnitsumɔ jeɔ kpo faŋŋ yɛ nɛkɛ tawuu nibii ni sa ni wɔkɛmia nɛɛ mli. Shi asafo onukpa J. Mensah Tawia wie nɔ ko fioo nɔ, maha lɛ hiŋmɛitswaa ni. Fioo kɛkɛ ni mikɛbaafata he ji akɛ, esa akɛ wɔle akɛ shihilɛ fɔji, juu, ajwamaŋbɔɔ, yaka yaka nyiɛmɔi kɛ nibii nɛɛ, ta ni yaa nɔ yɛ gbɔmɔ adesa fɛɛ gbɔmɔ adesa wala shihilɛ mli ji no. Ni adesa ko hu bɛ hewalɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehe nɔ, ni ebaanyɛ ekɛtswa nɛkɛ ta nɛɛ, wɔje shishi momo wɔkɛɛ akɛ nɛkɛ mumɔ mli ta ni atswaa yɛ adesa fɛɛ adesa wala shihilɛ mli nɛɛ, ekã Nyɔŋmɔ ni ji Tsɛ lɛ, Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ, kɛ bɔfoi krɔŋkrɔŋ ni amɛgbeko shi lɛ yɛ afã, kɛ abonsam hu kɛ esamanfoi yɛ afã, ni abɔ mɔdɛŋ ni agbe Nyɔŋmɔ subaŋ kɛjɛ gbɔmɔ adesa mli, koni akɛ abonsam subaŋ awo gbɔmɔ. Wɔ no ji ta ni wɔtswaa, ni gbɛ wɔhewalɛ yɔɔ. Hewɔ nibii klɛŋklɛŋ sa akɛ wɔhɛle shi ji akɛ mumɔ mli asafoi yɛ ni amɛkɛ wɔ miitswa ta, ni adu nɛkɛ nibii nɛɛ awo wɔjwɛŋmɔi amli. Nɔ ni ji enyɔ, wɔ diɛŋtsɛ wɔheloo akɔnɔi ni wɔnyɛɛɛ nɔ wɔye. Wɔmlifu, mlilawoo, yaka jwɛŋmɔi, ajwamaŋbɔɔ, kɛ nibii fɛɛ ni fiteɔ gbɔmɔ adesa. Gbɔmɔ adesa bɛ hewalɛ yɛ he nɔ. Mɔ ni ye amɛnɔ kunim tamɔ bɔ ni osɔfo wie kɛtsɔ hiɛ, Nyɔŋmɔ lɛ ekwɛɔ wɔ kɛtsɔ Kristo mli. Kristo ji mɔ ni wɔkɛgbo ni wɔkɛ lɛ te shi. Emli wɔyɔɔ ni akɛ wɔ tee ŋwɛi. Emli wɔyɔɔ ni awo ehiɛ nyam. Emli wɔyɔɔ ni awo lɛ maŋtsɛ. Hewɔ lɛ eyeɔ lumɔ yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ anɔ. Ni akɛni eye amɛnɔ kunim kɛ gbele hu hewɔ, mɔ ni mli ni sa akɛ wɔnyiɛ gbɛgbaŋ yɛ nɛkɛ mumɔ ta ni atswaa nɛɛ mli ji Kristo. Mɔ fɛɛ mɔ ni baadamɔ shi akɛ edamɔ shi yɛ lɛ diɛŋtsɛ enilee kɛ ŋaa naa, ebaagbee shi. Ni kɛ ogbee shi lɛ, obaaya he ni sa akɛ oya. No hewɔ ehia, Kristo ji wɔta. Tsɛ, Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ fɛɛ gbe wɔyi ni atswaa nɛkɛ ta nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ, enɛ okɛ wɔ ebote Ju nikasemɔ mli, ni ji naataamɔ wulu lɛ ni yɔɔ Paulo majemɔ wolo lɛ mli. Okɛ wɔ ebote mli, ni bo nɔŋŋ ojeɔ shi ni wɔkɛ fioo atsɔ naa ni okɛmɔ naa oha wɔ. Ni ji Jufɔ, okɛ wɔ ebote jɛmɛ nikasemɔ mli. Kɛji wɔkwɛ Romabii awolo lɛ, tsi 13, kuku 11 kɛyashi 14, makane maha bo. Okay. Koni oba. Wɔmiikwɛ Romabii awolo, tsi 13, kuku 11 kɛyashi 14. Ekɛɛ, ni enɛ hu, akɛ nɔ ni wɔle, belɛ akɛ agbɛnɛ ŋmlɛtswaa ni wɔkɛaate shi kɛjɛ wɔmli lɛ eshɛ, ejaakɛ agbɛnɛ wɔyiwalaheremɔ lɛ ebɛŋkɛ fe tsutsu be ni wɔhe wɔye lɛ. Nyɔɔŋ lɛ eho eta, ni jetsɛremɔ ebɛŋkɛ. No hewɔ lɛ nyɛhaa wɔjiea duŋ nitsumɔi, miikpa nyɛ fai. Wɔjiea duŋ mli nitsumɔi lɛ wɔshwiea, ni wɔwo la tawuu nii lɛ. Nyɛhaa wɔbaa wɔjeŋ fɛfɛo bɔ ni sa shwane, jeee yɛ yakayakafeemɔ kɛ dãatɔɔ mli, jeee ajwamaŋbɔɔ kɛ nyɛnyɛŋtswibɔɔ mli, jeee bei kɛ awuŋayeli mli. Shi moŋ nyɛwoa Nuŋtsɔ Yesu Kristo, ni nyɛkahaa heloo lɛ nɔ jwɛŋmɔ lɛ miitsɔ heloo lɛ sɛɛ diŋ nii. Amen. Amen. Agugui ni yɔɔ ta ni atswaa mli lɛ, no ji nɔ ni Paulo kɛtsɔ Romabii awolo lɛ ewule eshwie shi eha wɔ, koni wɔkwɛ mɛni wiemɔi ekɛ wɔ wie. Ekɛɛ wɔwo Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ fɛɛ ni tsɔɔ akɛ ta yaa nɔ yɛ wɔwala shihilɛ mli. Ekɛɛ wɔhiɛ aka wɔhe nɔ, wɔwo dama, wɔbu dade fai, wɔhiɛ aka naanɔ wala shihilɛ ni baaba ni Yesu ewo wɔ shi. Nyɔŋmɔ tawuu nii lɛ wɔkɛ fɛɛ atsu nii. Hewɔ nɛkɛ wiemɔi ni Paulo kɛŋma nɛkɛ wolo nɛɛ tsɔɔ mi nɔ ko akɛ adesa fɛɛ adesa yɛ ta kpeteŋkpele ni awuɔ yɛ wɔwala shihilɛ nɛɛ mli ni. Ni akɛni atswa nɛkɛ ta nɛɛ, abonsam bɔ ehe mɔdɛŋ akɛ egbe Nyɔŋmɔ su yɛ gbɔmɔ adesa shihilɛ mli hewɔ, aloo esumɔɔ ni efutu Nyɔŋmɔ anɔkwale kɛ amale tsɔɔmɔ hewɔ, ebi koni wɔhiɛ aka wɔhe nɔ ni wɔwɔ jogbaŋŋ. Kɛ wɔwɔ, wɔmɔ ni wɔwɔ nɛɛ, kɛ ta ni wɔtswaa nɛɛ, eka aahu kɛyashi be ni Kristo baaba, ni naanɔ wala baaje shishi kɛbaaya. Ni wɔbaanu shishi akɛ adesa fɛɛ adesa yɛ ta mli. Yesu ji wɔkunimyelɔ. Paulo ejie lɛ mli faŋŋ eha wɔ akɛ Yesu eye amɛnɔ kunim. Hewalɛi ni yɔɔ ŋwɛi jio, heloo akɔlɔi ni wɔyeɔ nyɔŋ wɔhaa amɛ jio, Yesu kɛtsɔ eyiwalaheremɔ egbele eshite yɛ wɔshihilɛ nɛɛ mli, ena kunimyeli yɛ amɛnɔ, awo enɔ. No hewɔ ekɛɛ wɔ akɛ eye kunim yɛ amɛnɔ. Ni eye kunim hewɔ, kpaako eta shi akɛ kunimyelɔ, ni ekɛ wɔ hu ewo mli akɛ wɔji etatswaa kɛ etabilɔi, ni ekɛtswaa nɛkɛ ta nɛɛ. Nyɔŋmɔ asafo lɛ esa akɛ ejie nɛkɛ nii nɛɛ kpo etsɔɔ mumɔi fɔji kɛ heloo akɔlɔi nɛɛ fɛɛ akɛ Yesu ji kunimyelɔ, ni amɛnaagbee eshɛ eta. Oyiwaladɔŋŋ. Yesu eye kunim kɛjɛ adebɔɔ shishijee tɔɔ. Tawuu ni yaa nɔ nɛɛ miikɛ bo wɔshihilɛ mli wɔsubaŋ, wɔ daa gbi nifeemɔ. No ji nɛkɛ tawuu nɛɛ, nɛgbɛ ohara, nɛgbɛ odamɔ. Papa osɔfo, wɔmiikwɛ lolo ni amrɔ nɛɛ lɛ Paulo egbele naa faŋŋ, etsɔɔ wɔ nibii ni kɛji ana yɛ wɔmli, etsɔɔ mli akɛ shi wɔyɛ abonsam gbɛfaŋ. Loo wɔwo ta yɛ abonsam gbɛfaŋ. Kɛ wɔ atsa nɔ koni wɔkwɛ nɔ ni ekɛfata he eha wɔ yɛ nɛkɛ tawuu nibii ni ekɛtoɔ, tawuu nibii, tawuu wiemɔi ni ekɛtoɔ wɔwala shihilɛ he nɛɛ. Yoo, Maŋtsɛ Paul nitsɛnitsɛ, ehu ta babaoo yɛ Kristofo nɔpɛ mli. Enɔ hiɔ kɛ jamatsɛ ŋɛ wɔ Ga wɔkɛkɔ ta hu mli hiɔ. Ni tsɔɔ akɛ eli nɛɛ ŋɛ dɛŋ. Maŋ fɛɛ maŋ nɔ nɔ maya. Ŋɛ Gali akpɛti, Dangmele akpɛti, he fɛɛ nɔ maya, mana akɛ wɔŋɛ nɔ ko nɛɛ kɛ aya kunɔ ba, aloo nɔ ko ba, ni ebɛ ni oma akpɛti oo, ja hala kɛba. Ni ja ji bɔ ni Kristo ŋɛ onɛ, tanyadalɔ, hewalɔ, nɔ ko nɛɛ eŋɛ hewalɔ. Lɔ kɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo, wɔmanyɛ mahu ta ni wɔmaye kunim kɛ bɔ ni wɔŋɛ dɛŋ oo. Lɛ ja lɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo nitsɛ eŋɛ wɔ akpɛti. Ni ja nɔ sɛɛ oo, kɛ wɔkane Ŋmami Krɔŋkrɔŋ, ekɛ emawo wɔ hewalɔ. Hewalɔ kpeteŋkpele ni ebɛ adesa ko blɔfo. Lɔ ji nitsɛ nɛɛ kɛmaha wɔ nɛ. Ja nɔ sɛɛ hu, Maŋtsɛ Yesu Kristo nitsɛ kɛ oo, emaha wɔ kunimyeli. Be mli ni eye kunim ŋɛ gbɛ nɔ nɔ, ni awo enɔ, wɔ hu ja nɔ ji bɔ ni nitsɛ nɛɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo kɛ emapee wɔ nɛ. Jamɔ sisi nɔ mli nɔ mɛi oo, esa ni wɔle akɛ, kɛ bɔ ni wɔde kɛ bi oo. Ta lɛ eŋɛ nɔyaa. Ta eŋɛ nɔyaa. Subaŋ fɛɛ ko ni emaje kpo ŋɔ ablɔfo. Ni eji Yehowa Mawu. Ni tsɔɔ akɛ abonsam ŋɛ lɛ magu nɔ ni makɛkpata wɔhiɛ. Aloo emaŋɔ wɔ kɛya lɛ eblɔfo. Sɛɛ wɔle akɛ abonsam lɛ eblɔfo mli oo. Lɛ hiɛmsipuemɔ, hiɛkpatamɔ, ni ŋɛ wɔ ejaakɛ eye akpla. Lɔ be fɛɛ be oo, esa ni wɔkwɛ he ni fɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo nɔ, ejaakɛ lɛ emli, ni hewalɔ mli oo, tsu pɛ eŋɛ onɛ. Manyɛ mama nɔ mikɛɛ, bɔ ni ta maji ha fɛɛ, wɔ, ni wɔŋɛ Kristo mli oo, wɔŋɛ kunimyeli eblɔfo. Amen. Esa ni wɔnu sisi hu lɔ akɛ, ta ni wɔŋɛ hui oo, mama nɔ mi ekoŋŋ, wɔhui ta ŋɛ wɔnitsɛmɛi wɔhewalɔ mli. Lɔ esa ni wɔda shi ŋɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo hewalɔ mli ni ekɛha wɔ. Ni wɔnyɛ ni wɔye kunim. Omana akɛ kane mli nɔ kɛha wɔ. Ni ji Romabii mawo mli oo, 13 oo. Masumɔ ni wɔkane kuku ni ji 12 oo, ekoŋŋ. Ni wɔye nɔ ko pɔtɛɛ ni Bible de wɔ ŋɛ lejɔ. To makane ŋɛ Dangme gbɛ mli. Ikpɔ pɛ yoo. Kuku ni ji 12 oo. Ekɛɛ oo. Ekɛɛ oo, nyɛha Nyɔŋtsɛ Yesu ni epee kɛ atade ni nyɛwo. Nyɛkasusu heloo nyanihi ahe kɛpee jaa, kɛpee jaa, kɛpee jaa, sorry, kɛpee jaa, emajɔɔ nyɛ kɛ nyɛpee. Eŋɛ wɔdɛŋ kɛ oo, wɔwo Maŋtsɛ Yesu Kristo kɛ atade. Ni tsɔɔ nakai kɛ oya Efeso yei 6, lejɔ hu ja nɔ eŋɛ wɔdɛŋ yɔɔ nɛ oo. Kɛ wɔwo ta hu mli ni omɛ. Tsɔɔ naa, kɛ wɔwo ta hu mli ni omɛ. Lɔ esa ni wɔwo Maŋtsɛ Yesu Kristo kã atade. Eŋɛ mli kã esa ni adesa nɛɛ edura he, mɔ ni akɛ kɛ wɔje kpo, wɔŋɛ la madura kɛ be ni wɔmahe ɔ, wɔdura he fɛo fɛo fɛo. Lɔlɔ ehia we tsɔ kã Maŋtsɛ Yesu Kristo, ni wɔmawo ekã atade ɔ, kɛ wɔwo Yesu kã atade ɔ, kunimi yem ji nɛ tsɛ nɛɛ emape wɔnɔ. Ejaakɛ lɛ ji tahumitsɛ ɔ nɛ, lɛ hu ni lɛ be ni emapia ni wɔmaye wɔta nɔ kunimi. Oyiwaladɔŋŋ, nikasemɔ nɛɛ mli lɛ, wɔnyɛmi nuu Dan ha ni wɔna wɔkane hu akɛ henyɛlɔ abonsam hiɛ dɔ. Kɛji oyɛ mɔ ko gbɛfaŋ ni otsi ohe pɛ, nakai mɔ bei pii lɛ kɛkɛ etsɔ ohenyɛlɔ. Ejaakɛ otsi ohe, oyɛ duŋ mli, la ekpɛ ni eha ni ona la, otsi ohe naa nɛɛ duŋ mli bii lɛ kɛ bo baana. No hewɔ shi abɔ ni otsɛ ohe akɛ Kristofonyo, okɛ ohe ha Kristo pɛ, henyɛlɔ kɛ bo ena. Ni dani obaanyɛ oye kunim, ebiɔ akɛ owo nɛkɛ tawuu nii nɛɛ. Wɔbaatsa nɔ koni wɔkwɛ nikasemɔ nɔtsamɔ. Nyɛmi nuu Allotey, okwɛ, baaje shishi kɛ shidaamɔ yɛ blema tatswaa he lɛ. Shidaamɔ yɛ blema tatswaa he lɛ. Nikasemɔ damɔ Efesobii awolo yitso 6, kuji 10 kɛyashi 20. No hewɔ he ni obaasumɔ ni makane yɛ, hani male koni makane maha bo. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ bo. Shidaamɔ yɛ blema tatswaa he lɛ. Yɛ jɛmɛ nɔ Efesobii awolo lɛ, nɔ ni wɔtsɔ hiɛ wɔkane momo lɛ. Mli lɛ Paulo ewie ekɛmiito wɔtaa ni wɔtswaa nɛɛ, ekɛmiito he tsutsu blema ko beni kɛ aya ta, amɛhe yiwlamɔ kɛ nibii ni yaa nɔ yɛ nakai ta mli. Nakai bei amli lɛ, kɛto Romafoi asraafoi ahe, bɔ ni amɛwula amɛhe kɛjɛ amɛyiteŋ kɛbagbee amɛnajiaŋ shi. Amɛtsi amɛhe fɛɛ he. Bɔ ni afee ni kɛ okpɔlɔmi ko aloo gãi ko miiba, kɛ otswa lɛ diɛŋtsɛ, eninaŋ lɛ. No he nɔ ko, no ji nɔ ni awieɔ he nɛɛ. Mɛɛ gbɛ nɔ wɔbaanyɛ wɔfee ni wɔwula wɔhe nɛkɛ tahumɔ nii nɛɛ? Bɔ ni afee ni henyɛlɔ akafee mɛni? Ekanyɛ wɔnɔ eye kunim yɛ. No hewɔ baba atsɔɔ wɔ gbɛ nɔ esa wɔfee akɛ klɛŋklɛŋ. Nakai bei amli asraafoi lɛ, amɛjoɔ foi yɛ ta naa. Shi moŋ amɛbɛŋkɛɔ. Amɛbɛŋkɛɔ amɛhenyɛlɔi, amɛkɛ amɛ yakpeɔ. Bɔ ni afee ni amɛfee mɛni, amɛnyɛ amɛye amɛnɔ kunim. Amɛ, shie ni ji shie enyɔ, amɛdamɔ amɛnane nɔ. Ni amɛkɛ amɛ tswaa. Nakai ŋaawoo ji nɔ ni Paulo miitao ni wɔfee. Bɔ ni wɔwula wɔhe lɛ, yɛ nɛkɛ tahumɔ nii mli nɛɛ, esa ni wɔnyɛ wɔkɛ henyɛlɔi atswa. Shi moŋ jeee wɔhe hewalɛ, Kristo hewalɛ. Ejaakɛ Kristo gbaa mli wɔkɛwuɔ ta. Kɛ lɛ fata he lɛ, wɔnyɛŋ nɔ ko wɔfee. Kɛ wɔbaakai lɛ, beni David kɛ Goliat yakpe yɛ tahumɔ he lɛ, nɔ ko tee nɔ. Kɛ wɔkwɛ Goliat wulamɔ he, tahumɔ nii kɛ wulamɔ he nii, kɛjɛ ŋwɛi kɛyashi shi lɛ, ewula ehe fɛɛ. Ni ole yɛ ni, ona yɛ ni, ekwɛ kɛ ohiɛ okpɛlɛmɔ aloo tu wɔkɛɛ lɛ nakai. Obaatswa ni obaafee mɛni, obaaye nɔ kunim. Ni ewie nibii saŋŋ, ewie nibii saŋŋ kɛ musubɔ wiemɔ kɛshi Nyɔŋmɔ. Shi masumɔ wɔkane nɔ ni David fee, kɛ nɔ ni ewie, ni wɔkɛto he. Yɛ Samuel klɛŋklɛŋ wolo lɛ, ni ji yitso 17 lɛ. Samuel klɛŋklɛŋ wolo, yitso 17, kukuji 2. Kukuji ni ji 15 klɛŋklɛŋ dã. Kukuji 15. Ɛhɛɛ. Shi David lɛ, kɛ fee lɛ, ejɛɔ Saul ŋɔɔ ni eyaa, ni eyakwɛɔ etsɛ toi lɛ yɛ Betlehem, ni ji 15, jɛmɛ okɛɛ klɛŋklɛŋ Samuel wolo, yitso 17. Ofainɛ, 45. Kukuji 45. Ofainɛ. Yoo. Kɛkɛ ni David kɛɛ Filistinyo lɛ akɛ, bo lɛ oba miŋɔɔ kɛ klante kɛ akplɔ kɛ tsɛŋ, shi mi lɛ miba oŋɔɔ yɛ Yehowa Zebaot, ni ji Israel tai ni obɔɔ amɛ ahora lɛ a-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi amli. Amen. Amen. Ofainɛ yaa kɛ kpawo lɛ, 47 lɛ hu. 47. Kpawo. Ni asafo ni ekpe nɛɛ fɛɛ ana ale akɛ jeee klante loo akplɔ Yehowa kɛhereɔ mɔ yiwala, ejaakɛ Yehowa nɔ ji ta lɛ, ni eŋɔ nyɛ ewo wɔdɛŋ. Ofainɛ, agbɛnɛ 49 lɛ hu. 49. Ni David kɛ enine wo ekotoku lɛ mli, ni ekɔ tɛ yɛ mli, ni efɔ akromia lɛ, ni etswa Filistinyo lɛ hiɛnaa, ni tɛ lɛ bote ehiɛtso, ni egbee shi, ni ehiɛ yabu shi. Amen. Amen. Shidaa ha Yehowa. Amen. Kasemɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, ewie nibii saŋŋ, shi David kɛɛ lɛ akɛ miiba nɔ yɛ Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi amli. No lɛ gbɛi amli wɔkɛhoɔ ta, wɔhewalɛ nyɛŋ lɛ ji mɔ ni ehaa ni wɔfee mɛni, wɔnyɛ wɔye kunim yɛ nɛkɛ ta huumɔ nɛɛ he nɛɛ. Kɛjɛ lɛ wɔhiɛ nɔ ko wɔfee. Nakai pɛpɛɛpɛ kɛ oba 49 lɛ, agbɛnɛ akɛɛ efee nɔ ko. Esa ni wɔ hu wɔsaa wɔhe. Nyɔŋmɔ gbɛi amli wɔkɛhoɔ ta, ni wɔ hu mɛni esa ni wɔfee, mɛni nitsumɔ esa ni wɔtsu. Wɔnyɛŋ wɔta shi wɔtsɛ Nyɔŋmɔ gbɛi kɛkɛ, shi esa ni wɔsaa wɔhe. No nɔ mli wɔwieɔ nɛɛ fɛɛ akɛ Kristofoi, ota huumɔ ni ji mɛni, sɔlemɔ kɛ ŋmaahilɛ, ni wɔfee jalɛ nii, krɔŋkrɔŋ nii. No ji nɔ ni abonsam baajo wɔnaa foi. Kɛ ofee nɛɛ, ohiɛ maŋ kɛ nɛkɛ maŋ ja nibii nɛɛ, enyɛŋ efee bo nɔ ko. Kɛ ofee jalɛ nii, enyɛŋ efee bo nɔ ko. No hewɔ, David miiba Goliat nɔ kɛ Nyɔŋmɔ gbɛi amli, ejaakɛ lɛ hewalɛ lɛ edɛŋ yɔɔ. Shi lɛ efee nɔ ko, akɛ efee mɛni, ekɔ tɛ, ni ekɔ akplɔ. No mɛni ohiɛ, mɛni bo okɛhoɔ ta. No ji sane lɛ, esa ni bo owaje ohe. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ gbɛi amli ewa bo ni bo owa ohe, owaje ohe. No kɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ, kɛ sɔlemɔ, kɛ ŋmaahilɛ, krɔŋkrɔŋ feemɔ, kɛ jalɛ, anɔkwale. Ni abonsam wa, mibo nɛkɛ mɛi pii nɛkɛ mɛi ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa ni amɛwatsake ni amɛnyiɛ occult sɛɛ, kɛ Illuminati sɛɛ, wɔŋjamɔ kɛ nibii ni amɛwafee Kristofoi. Mibo toi mihiɛ sɛɛ fioo, amɛwiemɔ, be klɛŋklɛŋ nɔ ni amɛwieɔ ji, amɛshiɔ mɔ ni hiɛ krɔŋkrɔŋ feemɔ kɛ jalɛ, amɛshiɔ lɛ gbeyei waa. Amɛkɛ amɛ try, amɛnyɛɛɛ lɛ, kɛ mɔ ni sɔleɔ. Nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ. No nɛkɛ maŋ ja nibii nɛɛ ji wɔtaomɔ waa kɛ hemɔkɛyelɔi kɛ Kristofoi. Ni no ji nɔ ni wɔnyɛ wɔfee mɛni, wɔkɛye enyɔ lɛ nɔ kunim. Oyiwaladɔŋŋ, nyɛmi nuu. Papa osɔfo, Paulo tsɔɔ wɔ, ona akɛ tawuu nibii nɛɛ ni atsɔɔ nɛɛ fɛɛ kɛ bɔ ni nyɛmi nuu tsɔ hiɛ wie, esa ni hiɛ kɛ hiɛ afɔ atswɛrɛ loo afɔ abotri. Naa wɔ, naa nɛɛ wɔ hu eshɛ wɔnɔ. Te wɔbaaya lɛ tɛŋŋ? Maŋtsɛ Paul, ekɔ lɛ kɛ ablɛti. Mɛni blɔfo nɔ kɛɛ wrestling nɔ. Ni kɛ okɛ nɔ ko ŋa ablɛti wuo, nyɛdɛ se kɛ se, se be nyɛmafɔ awo. Ni kɛ nyɛfɔ awo, bei komɛi ŋɛ ni emasi o ni emaye o. Ni bei komɛi ŋɛ hu ni mɔ masi emaye. Sɛɛ ni ehia ji akɛ, abɛ ni nyɛmi Nyɔŋmɔ de wɔ, wɔmada shi kpikpitii. Ni wɔye akɛ wɔyapo wɔhe piɛ kɛkɛ. Sɛɛ mɔ ŋɛ ta hu miu miu. Wɔya akɛ wɔmahu ni wɔye kunim. Loo blɔ fɛɛ blɔ ni emaji, esa ni wɔda shi ni wɔhu ta kɛya nyagbe. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni eyata hu kɛkɛ ni eya akɛ maya kɛ maye. Akɛ naa yɛ. Sɛɛ mɔ oya akɛ omaye kunim. Enɔ hiɔ, esa ni ŋɛ haomɔ kɛ nyagba kɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lolo lolo, wɔda shi ni wɔye kunim. Ŋɛ enɔ mli, Maŋtsɛ Paul eje blɔ ni eto nya ni ede wɔ hewamimɛi ni wɔkɛŋɛ ta hu yɔɔ. Ni anɔkwale, abi ehi kle ni ahe nyɛ gbeyei. Sɛɛ mɔ hu, wɔ nɔ ni wɔle ji akɛ Maŋtsɛ Yesu Kristo mli wɔŋɛ ta hu yɔɔ nɛ. Amen. Enɔ hiɔ, nɔyeli jio, yiwitsotsɛmɛi jio, akpasɔtsɛmɛi jio, hokpatsɛmɛi jio, agbaatsɛmɛi jio. Bible kpale de wɔ kɛɔ, kɛ niinemɛi ni apiɛɔ ni awu mɛi biɛ tete po, jamɔ tsɔ mɛi tsɔ pɛ, Maŋtsɛ Yesu Kristo ye anɔ kunim. Loo be ni wɔkɛ mɛi fɔ awo, ni daa ligbi wɔŋɛ ta hu mli nɔ, ni wɔŋɛ yaa, ni wɔŋɛ bayɔɔ. Wɔkɔ ni mli kojɔ. Kɛ sɛɛ po ni henyɛlɔ fia o ni eye mɔ, okai nɔ lɛ akɛ, mɔ nɔ ji kunimyeli. No maba ekoŋŋ, no mahu, no maye. Sɛɛ ŋɛ tsɔ pɛ mli wɔhe wam kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ, eji Maŋtsɛ Yesu Kristo. Osɔfo yiwaladɔŋŋ, wɔna akɛ wɔhewalɛ ji Yesu Kristo. Ni osɔfo wie nɔ ko ni ji anɔkwale. Bei pii lɛ nɛkɛ abɔtri nɛɛ fɔɔ mli lɛ, atswɛlɛ ko baasɔ ohe. Ni obaanu he yɛ owuiaŋ. Shi ni Kristo ji wɔkunimyeli lɛ, kɛji okpasa lɛ ni otee ohiɛ, oyeɔ kunim. Bei pii ŋmɛnɛŋmɛnɛ Kristofoi ni ba, eyabaa lɛ akɛ kɛji nɛkɛ abɔtri nɛɛ fɔɔ mli, ni eko yasa ohe jogbaŋŋ pɛ, kɛkɛ wɔbɔi ŋtsɔ edamɔ, kɛkɛ wɔye ŋkɔmɔ, mɛni hewɔ mi Kristofonyo ni esa ni nɛkɛ aba nɔ, ni esa ni nɛkɛ aba nɔ, mɛni hewɔ mi Kristofonyo nɛkɛ fee mi ni miyaa sɔlemɔ, ni mifeɔ nɛkɛ, misɔleɔ. Shi atswɛlɛ bei komɛi esaa wɔhe. Yɛ heloo ni obaanu he. Be ni onu, egba onaa mumɔ mli, heloo mli hu egbaa onaa. Wɔkɛbaaha asafo onukpa Nii Anang koni ekɛ wɔ aba nikasemɔ naagbee. Be ni wɔkwɛɔ nɛkɛ, wɔhewalɛ, hewalɛ fɔji ni wɔkɛ amɛ fɔɔ abɔtri nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ Naa Aku. Tamɔ bɔ ni wɔshwie kɛtsɔ hiɛ momo lɛ, wɔyɛ ta mli. Ni subaŋ amli ta atswaa nɛɛ. Wɔtsi amɛta momo, abonsam ahewalɛ ni yɔɔ ŋwɛi kɛ wɔheloo akɔnɔi fɔji ni yɔɔ wɔnyɔŋ, no ta wɔkɛ no ta mli wɔdamɔ nɛɛ. Kɛ Paulo kɛɛ akɛ, nyɛfea shi shiŋŋ, no tsɔɔ mi nɔ ko akɛ, he ni odamɔ jɛi obaadamɔ. Adamɔ ni obɔɔ no mli obaaka. Juu ni ojuɔ no mli obaaka. Dabi. Kɛkɛ nyɛfea shi shiŋŋ. Kunimyeli yɛ tatswaa mli nibii etɛ yɔɔ mli. Kɛ nsra fɛɛ yakpe lɛ, klɛŋklɛŋ nɔ abaasha foi ni amɛbaakpe yɛ he kome. Mɛni tsa nɔ ni ji enyɔ? Atswa ta hiɛ kɛ hiɛ. Ni tawuu ni fɛɛ ni ohiɛ, okɛ fɛɛ miitswa ta koni onyɛ shi odamɔ. Nɔ ni ji etɛ, ehiaa akɛ oshane shi kɛba sɛɛsɛɛ. Dɛŋ shi yɛ he ni osha foi kɛ anina lɛ yɛ akɛ onu ni. Ni okɛ lɛ atswa oklante kɛ okpɛlɛ kɛ nibii fɛɛ ni ohiɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ ewula wɔ ni etsɔɔ wɔ shishi lɛ, okɛ fɛɛ awo tatswaa mli. Ni no tsɔɔ akɛ tawuu yaa nɔ yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli. Mɔ ni ji wɔhewalɛ ji Yesu Kristo. Tamɔ bɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ ekɛɛ, ni wɔkɛɛ akɛ wɔfi shi lɛ, no etsɔɔɔ mi akɛ obaadamɔ he kome. Ni shihilɛ fɔji fɛɛ fɔŋ, shihilɛ fɔŋ fɛɛ shihilɛ fɔŋ, ni ji abonsam nɔ, ni ebaye lumɔ yɛ oshihilɛ mli lɛ, esa akɛ ote shi owo, koni okɛ lɛ ahu. Ta ni hegbɔjɔmɔ bɛ mli. Ta ni otswa ni la, ja la eje yɛ ohewoji amli. Kristo ji mɔ ni woɔ wɔhewalɛ yɛ nɛkɛ tatswaa nɛɛ mli. Adesa ko, adesa ko bɛ ni lɛ diɛŋtsɛ ebaanyɛ edu shi edamɔ. Asɔle bo kwraa po shi ajwamaŋbɔɔ yɔɔ shihilɛ mli lolo. Ni tsɔɔ mi akɛ oyi lɔ akɔnɔ yɛ hewalɛ yɔɔ nɔ. Paulo tsɛ mumɔi fɔji fɛɛ ni yɔɔ kɛ nɔ ni baaba, koni ekɛkai wɔ akɛ ta nɔ ni wɔtswaa jeee gbɔmɛi adesai pɛ wɔkɛnaa, shi mumɔi asafo yɛ jɛmɛ ni wɔkɛ amɛ miitswa ta. Ni no hewɔ Nyɔŋmɔ tawuu nii fɛɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔwo fɛɛ kɛmɔ shi. Kristo ji wɔhewalɛ wolɔ, ni lɛ eha wɔ kunimyeli momo yɛ amɛnɔ, ni wɔ wɔyɛ nɔ ni ma. Ni wɔ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni yɔɔ wɔhiɛ, ni ekɛ wɔ tswaa ta, ni wɔbaaye kunim kɛ̃. Amen. Ni ole akɛ Paulo ekɛɛ wɔ ni wɔŋa yɛ biɛ, ajwamaŋbɔɔ, nyɛnyɛŋtswibɔɔ, joo, dãatɔ, kɛ nii kɛ nii ni fata he lɛ, enɛɛmɛi fɛɛ henyɛlɔ loo mɔ fɔŋ akpatsɛ ni nyiɛ nɛkɛ nibii fɔji loo mumɔi fɔji nɛɛ ahiɛ lɛ ekɛbaa. Shi Kristo baaha ni wɔye kunim. Anyɛmi, kɛji okɛ mɔ ko yawo ta, kaasusu akɛ mɔ ni okɛwo lɛ ehe wa, bo ohe wa, ni obaanyɛ oye kunim. Mɔ ni baaha bo kunimyeli yɛ nɛkɛ ta ni wɔtsɔɔ nɛɛ mli lɛ ji Kristo. kɛ bo diɛŋtsɛ ohewalɛ akawie. Ni kaaha ni mɔ ni wɔkɛwo loo mɔ fɔŋ ni wɔkɛwo loo wɔkɛwoɔ, ewo ohe gbeyei. Ejaakɛ Kristo mɔ ni fata wɔhe, eye kunim kɛjɛ shishijee, ni eka he eye kunim, ni eye kunim kɛyashi naanɔ. Kɛji wɔkpasa lɛ pɛ, bɛ ja otsi ohe kɛjɛ ehe. No hewɔ wɔnitsumɔ ni he hiaa ni wɔtsu kɛ hiɛdɔɔ ji akɛ, akɛ asraafoi lɛ, ebi akɛ wɔhiɛ Kristo aflaŋaa mli, wɔhiɛ aflaŋaa nɛɛ shishi, wɔbɔle nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ, ni henyɛlɔ baajo wɔnaa foi. Ejaakɛ jeee gbɔmɛi wɔkɛna, wɔkɛ mɛi fɔji kɛ onukpayeli ni yɔɔ gbɛhe yɛ duŋ nɛɛ mli, shi mɔ ni wɔkɛnyiɛ lɛ ji la, lɛ ji la fɛɛ tsɛ, lɛ emli la jɛɔ, lɛ eha ni la ba, ni nɛkɛ la nɛɛ eye duŋ nɔ kunim. Ni wɔ nyɛmi nuu kɛ nyɛmi yoo ni okwɛɔ wɔ ŋmɛnɛ ni obuɔ wɔ toi, kaaha ni enɛ nɔ ko kwraa awo ohe gbeyei. Kpasamɔ Kristo, mɔ emli kpɛŋŋ, ni okɛ ewiemɔ lɛ atsu nii, ni wɔkaseɔ nɛɛ fɛɛ damɔ wɔsubaŋ nɔ, nɔ ni wɔwieɔ nɛɛ fɛɛ esa ni ana ni eje kpo yɛ wɔsubaŋ mli. Kɛ eje kpo yɛ wɔsubaŋ mli, jeee kwa wɔkwa wɔfeɔ, shi wɔkɛ wɔhe kpasa Kristo anɔkwale mli lɛ, wɔye kunim momo. Wɔfã kunimyelɔ lɛ, nakai ŋmalɛ kɛɛ wɔ. Wɔ fɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ akɛ wɔna be kɛbote nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ mli. Wɔkɛ shidaa kpele baaha wɔtsɛ Ofe lɛ akɛ efata wɔhe, ekɛ wiemɔ tsɔ wɔnɔ. Bo mɔ ni oboɔ toi, kɛ bo mɔ ni okwɛɔ wɔ, he fɛɛ he ni oyɔɔ, Nuŋtsɔ ajɔɔ bo. Oyiwaladɔŋŋ babaoo akɛ ona wɔyi deka, kɛji oyɛ nibimɔ, kɛtsɔ yibɔ ni hoɔ nɔ, ni Facebook lɛ, kɛtsɔ comment box lɛ mli, aso nɔkwa, otaoɔ oye obua Ga kɛ Dangme sane kpakpa gbɛ kɛ shwamɔ, kɛ otswa yibɔ ni hoɔ, abaatsɔɔ bo he ni okɛ nɛkɛ yelikɛbuamɔ nɛɛ baatsɔ. Wɔkɛ shidaa baaha Southern Ghana Union Conference, eko ayaha Advent Press, Accra City Conference, eko hu ayaha Meridian Ghana Conference. Agbɛnɛ Advent Press, shidaa nɛɛ eko aya amɛŋɔɔ, ajɔɔ, Nuŋtsɔ ajɔɔ amɛ. Nakai nɔŋŋ wɔkɛ Elicom hu fata he, Nuŋtsɔ ajɔɔ amɛ. Bra Rich kɛ webii ni basha, Nuŋtsɔ afata nyɛhe. Mɛi ni kwɛɔ mli, ni agbɛnɛ akɛhaa, loo mɛi ni duɔ nɔ, ni akɛhaa Hope TV kɛ 3ABN, Nuŋtsɔ ajɔɔ nyɛ. Agbɛnɛ ni wɔtsɛ 3ABN kɛ Hope nɛɛ, amɛ hu amɛjieɔ ni nyɛnaa wɔ nɛɛ, Nuŋtsɔ ajɔɔ amɛ fɛɛ. Wɔbaaha ni Papa Osɔfo asɔle aha wɔ koni wɔkɛ nikasemɔ aba naagbee. Nyɛhaa ni wɔsɔle. Yahweh Mawu, wɔnamɔ shi. Yɛ nikasemɔ nɛɛ mli wɔna he nɔ mli kã, wɔye kunim momo. Amen. Enɔ hewɔ wɔto wɔkra kɛ wɔsusuma tsɔ bɛ kɛwo odɛŋ. Amen. Wɔyam kɛba mli tsɔ pɛ opiɛ wɔhe. Amen. Ni wɔda shi kɛha bo. Amen. Ni wɔye kunim yɛ bo omli. Amen. Wɔle akɛ bo nɛ oje nitsumɔ kpakpa shi ŋɔ wɔmli. Omapeke anyagbe. Amen. Piɛ wɔhe. Kɛsa be ni Mawu Tsɛ Yesu Kristo maba. Ni Mawu Tsɛ Yesu Kristo bi wɔsɔle ŋɛ kɛ sila. Amen. Amen. Yesu miiba.